anga maia. Osona. Knachengbo baby na·a angni aganade kakket, nagride anga maia. Osona, jajrengnabe, angara nang·nin ong·telaigen. Oi na·a jajrengsrangnabe, name name dongbone, name name dongbone, name name dongbone. Ra·telgenba nang·kon angane. Hello, ripengrang, dal·e na·simangna ia Adme Sangmani Name Name Dongbone ingipa 2.0-ni gitkosan ra·baejok, ripengrang na·simang namnikgenchimode. Bini channel-koba anga description-o link on·atgen, na·simang re·ange bini channel-koba dakchakatna man·gen. Aro namnikgenchimode angni channel-koba gital ong·e re·bagenchimode channel-ko subscribe ka·e bell icon-ko all-o sikdep donangbo, jedakode gital gital video upload ka·na somoio na·simangna ta·rake notification-ko man·sona man·gen. Ripengrang, dal·ni video-de iarangsan, nisoenggipa sakantikon video-ko chakchikgija nisoanina mitela aro bye bye.